Si te despertás con dificultad para abrir y cerrar la boca, dolor de cabeza o sentís desgaste en los dientes, pueden ser síntomas de bruxismo. El bruxismo es una patología que consiste en apretar los dientes, generalmente de forma involuntaria, mientras dormimos. Sus causas más frecuentes son el estrés, la ansiedad y las alteraciones del sueño. Muchas personas lo padecen sin saberlo, y si no se trata, puede haber desgaste en los dientes y molestias en la mandíbula. ¿Qué podemos hacer entonces? Usar placas de descanso. Las placas de descanso ayudan a proteger los dientes del desgaste, a reducir la sobrecarga muscular y a mejorar la calidad del sueño. Te invitamos a solicitar orientación diagnóstica sin costo en nuestra red de consultorios Red Dentist.